Kamera dulu tapi kapal kan. Ya bisa pakai teman kan. Santri gue. Santri gue. Assalamualaikum wabarakatuh. Guys, poros derek. Ya semua sahabat-sahabat goes. Kita akan unboxing P7 Special Edition Limited. Ini produk baru dari Goes. Speknya kaget. Mantap. Ini loh guys. Nah, terus guys, sudah apa namanya, beli merek apa ya, Aksau, canggih mantap. Yes. Ini guys, nah ini P7 Special Edisi Limited. Ini agak masuk guys, jadi soal buat lagi guys. Benar. Ini bonus ya, kali ini bonus. Oke guys, udah kita potong ya. Talinya boleh dibantu Pak Bahtiar Jaya Wijaya. Banyak trail bus WTB apa itu? Nanti oleh Seva. Mantap. 2 bulan. RTP wheelsetnya 29, ukurannya 29, 12 feet. Ininya apa ini? Bisa, 12 feet. Balik. Oke. Forknya rock shot apa itu? Ini sudah. Yes. Ini sadelnya. Masih banyak stempelnya guys. Hanya apa itu? Kan bahasa Indonesianya apa? Gemuk. Gris. Nah, kalau cara Inggrisnya itu gris. Bahasa Jawa itu, kalau Jawa itu gemuk. Bahasa Londonya stempel. Kita pasang dulu set ya. Nanti yang Ring. Ya. Ring pedal. kan pakai angin. Ini cantik ya, seram. Remnya pakai seram. Yes. Roda depan mau kita pasang.
pasang mas kawin. saklar untuk seat post, kuat untuk pengendalian seat post atau kabel. Oh, ini. Siap, Jangan lupa minyak. boleh. Ya itu ada dua. Pas kanu, pos, pos. Lah iki dhuwur tenan, gagah tenan iki, gagah pol 80. Beda wong Eropa kok ya. Beda wong Eropa ngene iki dhuwur sembur. Anas lho, Bos. Anas. Hah? Enggak lah sesuk gak. Yo ngono to Mas Kliwono. Kok kesan malah nakal to, malah lamaran malah. Nah, dibilang. Oh, anu Gus. Pengen bahas sepeda kan aku. Petik. Nanti kok sepeda utang ono man perusahaan kan. Kuwi lek dhuwure. Heh? Nah, iki iso munggah dhewe sak durung iki. Ngapa dhewe? Kamu ndak diodone. Oke. Yes. Ya enggak tuh biar gua. Kok gak? Lagi kenapa kan dia kare? Sekian dulu guys unboxing kita tes